Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djarason 24 di juni. Seis dia mas ta separa nos pa nos yama luna seis tambe ayo di aña 2020. Nos invitado awe como cu nos a bisa cu señor Dortalina lo no por ta aki presente riba conseho di su abogado, Nos tin awe den nos programa señor Sion Yanga, e hoben Sion Yanga, kende tin un grupo ku nan a forma pa traha huntu riba loke nan ta yama BitLab, dus e tin di aber ku inovashon, ideanan inovativo pa ban enfrentá Boneiru su futuro den un otro forma. Nos ta kombersá kuné i posiblemente si nos no kaba awe djaluna nos lo por sigui ku mas di e hobennan ku aktualmente ta na Boneiru. Ku si nan por bini nos ke tende gustosamente nan manera di mira i manera di pensa tambe. Pasobra al fin i al kabo ta nan ta bai karga e Boneiru nobo. Sion, bon tardi, bon bini. Bon tardi nochi, mi ta hopi kontento di ta aki nan babi. Si no? Si. Hopi kontento ku bo ta aki bai. Bon, hopi bon. Awor, hasi nos kontento ku bo ideanan. Bon, ta asina ku mi a lanta un organisashon, e ta un denktank i e ta un innovation lab. Na mi splika ke ta un denktank. Un denktank ta un organisashon ku ta analisa un problema. E ta wak ki ta e mihó solushon pa e problema, di duna konseho na esnan konserní, den e kaso di gobièrnu por ehèmpel, kon pa solushoná esei. Nos ta hasi esei, pero tambe nos tin un innovation lab pasobra nos ta implementá e solushon un bes tambe. Mi tin kasi un aña kaba ku ta bezig ku gobièrnu ban hey nos mester hasi algu pa ku inovashon, mester lanta un organisashon ku ta focus riba inovashon. Den pasado nos no a mira e importansia di inovashon na Boneiru, awor ku krisis a dal aden nos ta mira hey nos mester kuminsá hasi algu ki si bin ku kosnan nobo pa nos por drenta e e nieuwe normaal samenleving manera nos ta bisa. Mi a tuma kontakto ku un par di hóben ku mi konosé, mi bisa nan, hey, mi ke lanta un organisashon aki pa nos bin ku kambio na Boneiru, ki bo ta pensa? Nan di ku mi, sí, ban hasié. Den un siman kuarenta idea a drenta den mi mailbox di konan ku no ke nos ke hasi. I ya, awe nos ta kinan pará ku un grupo di kuarenta studiante, kuarenta young professionals. BitLab ta para pa Bonaire Innovation and Technology Lab. Nos ta focus riba tres area, innovacion social, desaroyo duradero y infrastructura. Esei ta e hoofdtemasnan. Ta bou di nan nos tin sinku team. Nos tin team economia, team social, team tecnologia, team infrastructura y team duradero. Cada team actualmente ta bezig cu un proyecto cu por ta un solucion pa e retonan cu nos ta confronta nos mes cune actualmente. Pa mi bai riba un specific. Ba analisa cada un di e temanan cu bo sa. Si, juist. Mi ta cu e team, nos cu e team social. E team social ta consisti di diesinku dama, mucha muhe, toevallig. Nan tur tin algo te maken cu social. Tin onderwijs, mucha studiando ta studiando onderwijsassistent, pedagogie, psicologie, etcetera, etcetera. E preocupacion cerca nan ta abuso domestico ta subiendo drasticamente y mirando cu tin hopi cambio actualmente cu corona crisis a trece, e preocupacion ta cu e cosnan aki por tin un efecto negativo riba salubridad mental di muchanan, di hobennan na Boneiru. Nos ta mira tambe cu mas y mas hoben ta experiencia abuso na cas, nan mayornan of nan mes. Nan tin un manera di, awor ki mi ta, awor ki ta otro, pero prome nan ta tin un manera ku nan por sali konta di nan eksperensia, so nan ta tin skol, mester a keda kas, mester a mantene distansha, ta hopi ferfelu pa nan a konta ki nan ta pasa den raporta nan situashon. E nos ta sinta pensa, nos di no, laga nos wak kon nos por hasi kos aki pa yuda kos, pa yuda e muchanan. Nos a sinta pensa un luna largu, nos di no, laga nos stel op un monitor systeem ku ta monitoreá e salubridat mental di muchanan, pa nos wak kon e situashon ta aktualmente, anto si e ta. Erg, of ya, si e ta erg, pa nos por sa, ok, nos mester hasi algu pa grijp in aktualmente. Nos a buska hasi investigashon, nos a mira, ok, en bèrdat abuso doméstiko a subi, e kambio tin un efekto riba muchanan, pues ta sufisiente prueba, motibu, pa nos hasi e monitor systeem aki. Kual nos a tuma kontakto ku OCW mesora nos a bisa nan, nos ke hasi koki via di e skolnan, Pa nos tin un bista di kon e situashon ta aktualmente. Wak, salubridat mental ta hopi importante, na Boneiru e ta un tabú, anto hopi no ta para ketu nan dje. Nos ta un isla ku ta hopi machismo, men ta bisa, wak, bo no ta papia di bo emoshonnan fásil. Anto si bo wak bon, Dor di esei bo ta haña bo ku abusador, bo ta haña bo ku hendenan ku ta hisa man pa nan partnersnan den nan kas. Si for di chikitu bo splika bo muchanan, bo splika bo yunan kiko ta salubridat mental, kiko ki ta depreshon, kiko ta kon nan ta bisa angst, anxiety, splik'é over di eseinan, mas tantu e por komprendé su mes, mas tantu e por komprendé kon e por bai ku su emoshonnan na lugá di laga nan será un kaminda. Juist, anto. Reageer negativo riba un otro hende. Pues esei nos ta bezig ta tackle awor aki, nos ta mira. E OCW a bai di akuerdo ku bo sa? Koperá? Nos ta bezig, e ta un tiki mas moeilijk esei pasobra bo tin OCW, bo tin MHC, Mental Health Caribbean, anto bo tin OLB. Dus bo mester tin un manera ku bo tin tur e tres partners den huntu na mesa sintá pa bo por hasi e sistema aki. Sí, papia bo. Sí. Pues esei nos ta bezig ku nan Ok, ora bosan, porque bosan ta bay, lo mester bring in kaart, trese den den un un scenario Ta bon pa nota ta, ta bon pa bisa tambe ku no tin aktualmente no tin sifra di kon salubridat mental ta na Boneiru. Dus kon bon e ta òf kon erg e ta. I no tin niun instansia fuera di mental health care ku ta ora un hende ban bisa bira di kabes etcetera, ta esei nan ta kuida tòg? Sí. E instituto ei. Pero, por ehempel, e slachtofferhulp. Bosan, bosan ta haya dato cerca nan? E, awor nos ta bini e parti dificil, wak nos ta un denktank ku ta konsistí di hobennan mei mei diesocho pa trinta. Nos a bin ku e idea, grupo sosial a bin ku e idea, nos a nos ta kere ku e two in one eigenlijk, nos ta kere ku e salubridad mental, paki an, Tambe nos ta ke kue abuso domestico. Nos a bisa, ok, laga nos buta un monitor systeem of un plataforma kaminda ku nos por monitorea salubridad mental, pero tambe un plataforma kaminda ku facilmente hendenan por raporta nan situacion. Pasobra esei ta e problema, bo ta haña bo ku un social distancing, bo isolacion na kas, tur e kosnan ei kende ta hopi dificil pa bo sali pafó sin bo abusador sa pa bo raporta bo situacion. Dus nos ta kere senti ki mas facil. Pero e parti di abuso domestico ta hopi dificil pasobra bo tin asina tanto instancia cu organisacion cu ta haciendo algo caba pa abuso domestico cu bo mester cuminsa na purba na haya nan riba un liña pa wak ki nan ta haciendo con nos por traha hunto. Esey ta hopi dificil cuando nos a experiencia pasobra nos a pidi cifranan, nos ke cifranan pa tambe por versterk nos. Project pa versterk nos idea, pero e ta tarda kuater sinku siman, anto e pregunta ta e ora pero dikon e kos aki ta tarda ta huntu nos mester traha pa Boneiru pa e muchanan pa e viktimanan di abuso domestiko, por esei ta tarda asina tantu ku nos a bisa no nos no por sinta wak riba esei laga nos kuminsá ku e sistema monitoreá salubridat mental, anto poko a poko nos ta yega na e. E tópiko di e parti di abuso doméstiko. Ok. Awor, una bes bo sa, e bon ta bastante, por ehèmpel, un un meldnummer, si un hende por bèl un telefòn, un number spesial ke pa e duna denunsia di su abuso? Bo sa tin un sistema asina? Ese sistema ei nos Ta bezig ta tin, no, nos tin, nos a. Traha un plan kon nos ke bisa tin mesita eruit. Nos tin tambe un kompania ku ta bezig òf ku ta si ta bezig ku nos pa krea e sistema aki, pero promé nos mester tin e partnersnan si huntu ku nos i nos mester tin e informashon e sifranan pa nos por geef aan. Anto esei nos no tin, pues e ora ta ya jammer, pero nos a bisa oke bo sa kiko? Laga nos kita e parti afó, anto nos ta sigui ku e parti di e monitor di salubridat mental, ku e muchanan kaminda ku ta nos sa ku ta OCW nos mester pa nos por sigui. Boso tin un fecha determiná ki dia boso ke? Nos no tin un fecha pasobra aktualmente lokual ku ta pasa ta nos tin un idea pero. e partnersnan ta pas por ehempel nos tin OCW, OCW ta bisa nos si pero kiko MAC a bisa? Ok bon despues basta siman nos haña MAC tambe ku ta on board nan a bisa nos ok nos tambe ta bai do mee ku bosnan pero kiko OLB ta bisa? Tambe ta tarda un poko anto bo tin ku wak bon pasobra otro siman ki dos siman ta vakansi tur hende bai ku vakansi anto ki ta pasa bo? Pues nos ta pushando tambe pa e kos aki tambe kere kla mas tempu ku ta posibel pa nos por buta un fecha si nan mester pone un fecha pa nos por hasi e kos aki pasobra ya kaba e E plan t'ei nos a werke uit, nos mester di e partsnan pa traha huntu ku nos. Mi ta bai interumpi bo programa un ratu pa nos bai live Kòrsou pa wak kiko ta pasando einan. Oswaldo, Oswaldo no? Bon tardi. Korekto, si. Bon tardi. Si Oswaldo, dan bai. Ok pues, danki na mi koleganan aya na Bos di Boneiru pues. Akinan bo amigo y servidor Oswaldo Dulzaides for di Kòrsou. E kaminda Kòrsou awe a lanta ku un tenshon ora ku den oranan di mehinta e grupo di hóbennan manifestante ku algun dia pasá a sera Brug Juliana, enkabesá pa e hóben Lon Mutueel, a kuminsá un manifestashon aya na Pos Sinku, sea pues na entrada pa bai instalashonnan di Refineria Isla. E akshon aki ta pa atrobe atrobe hasi e yamada pa e gobierno aki baha y bin cu un gobierno provisional te cu ora cu eleccionnan bin otro aña cu Dios ke. E exigencianan cu e grupo ki a a pone ta cu Prome Minister señor Rhuggenaath mester bin por sin cu combersa cu nan sino nan ta cuminsa cu accionnan entre otro blokia e caretera pues riba Schottegatweg tur dos banda. E akshon a bira mas grandi ora ku otro gruponan di otro sindikatonan, entre otro Selikori i otro sindikatonan a join e lucha pues huntu ku e grupo di hóbennan aki ku a kuminsá ku e akshon awe mehinta dilanti pos sinku. Despues ku nan a mira ku señor Prome Minister no a yega, a disidí e ora di kuminsá un marcha pa bai direkshon di Punda, sentro di gobernashon di Kòrsou, osea pues den Fort Amsterdam. E akshon di di e kaminata a kuminsá poko poko pero sigur bai den direkshon di Schottegatweg i awor aki aktualmente nan ta yegando na altura di Saliña, na altura bo por bisa na altura di Landhuis Hel pa kue direkshon di Punda, yega Pietermaai, baha seru di Pietermaai, lora den direkshon di misa di Pietermaai Katedral. E ori liña recto pa Parke Wilhelmina y y naturalmente Palacio di Gobernador. Esey ta e accionnan cu a cuminsa awe meinta aki na Corsou y ta y ta escalando pasobra si nos mira riba nos pantayanan cu nos tin aki den studionan di 94.5 y nos tambe tabata presente awe meinta e accion a ta hañando acogida pasobra poco poco mas hende mas grupo a ta join e caminata aki di e trahadornan di e hobennan pues encabeza pa señor Mutuey y tambe yuda pa e sindicato cu ta agrupa trahadornan di Selikor y otro gruponan aki na Corsou. Intencion ta di bay tene un conversacion di papia cu señor Prome Minister di Corsou pero es por ver si señor Prome Minister señor Rhuggenaath lo duna oido y sali pues bay conversa cu e grupo aki. Pasobra ya practicamente ya nan a cera tur e entradanan pa bay den Forti, ya esey a wordo cera y blokea door di autoridadnan policial cu tambe a haci esfuerzo durante caminata pa pidi e manifestantenan pa bira y stop, pero esakinan no a haña oido y nan a sigui cu e marcha pues rumbo den direccion di centro di ciudad aki den Punda. Esei ta e situashon ku ta reinando aki na Kòrsou despues ku ayera ta tin rede di prensa kaminda Prome Minister Rhuggenaath, tambe direktor di RDK interino señor Chonky de Lanoy, e persona ku ta bai awor dirigí Isla ku ta señor Hazet de Hazet i tambe e vosero di e grupo aki señor Earl Balborda ku tabata vosero di Refineria Isla a papia ayera durante rueda di prensa y tur cos ta a drei rond di clash ketu bai. Clash number uno, clash number dos, tres, cuater, cinco, ketu bai di clash y otro cos cu a impresiona henter pueblo di Corsou cu 99% bo por bisa mi por calcula no ta di acuerdo cu locual a wordo bisa ayera cu ketu bai nan ta existi e grupo clash. Locual señor Hazet a bisa cu nan ta sigui y preferiblemente ojalá tur cos sigui negocia cu e grupo Clash. Siendo ku tin otro interesadonan grandi, kompanianan grandi kla pa drenta i operá Refineria Isla, entre otro un grupo grandi ku yama Grupo Santa Fe. Tambe ta ser bisá ku di parti di partidonan den koalishon pen i man tin un preshon grandi riba partido par i Prome Minister señor Rhuggenaath pa dia prome di yüli bini ku un klaridat riba Grupo Clash ku a pidi un ekstenshon te dizèmber pa wak si nan por bini si òf no. Straño ta ku tin klausulanan misterioso ku niun hende, ni Parlamento di Kòrsou, ku ta representashon di pueblo, por mira kiko a negoshá i dikon asina tantu sekresia ku no por tin un klaridat riba kiko a negoshá ku e grupo aki Clash ku aparentemente segun informashonnan ku nos a risibí i nos ta tin un entrevista ku un persona aya na Hulanda ku a mira un programa di televishon na un di e kanalnan aleman e ku ta tin un representante di e grupo Clash i ora ku señor Luther ku a hiba e programa pues ku ta e direktor di e programa aki na e televishon aleman a puntra kon ta ku e situashon di Karibe i Kòrsou el a bisa ku Clash ta pasando den situashon finansiero malu e nan refineria na Alemania tambe ta bayendo malu e ku asta nan a pidi un yudansa na gobièrnu aleman i esei ta pone ku nan lo no bai Kòrsou mas i tambe entre otro e ku Clash ta haña ku tin diferente sindikato ta pleita muchu aki na Kòrsou i aki nan ketu bai ta insistiendo ku e grupo Clash ta esun indiká i esun adekuá pa dirigí e refineria Isla aki na Kòrsou. Tin un situashon di insertidumbre, tin un situashon di sekresia, pakiko ta sigui insistí ku e grupo aki ku yama Clash siendo ku tin gruponan hopi grandi i muchu mas fuerte ku Clash ku ta interesá pa tuma over instalashonnan di refineria Isla. Esei ta lokual ta pasando aki na Kòrsou, koleganan aya na Boneiru. Pues Dos pregunta, e Oswaldo. grupo ki ta yegando Seru di Pietermaai, e grupo di manifestantenan ku ta birando mas grandi ora pa ora i pa wak ki ta bai pasa ora nan yega sentro di nos siudat aki den Punda. Oswaldo, mi tin dos pregunta, dos pregunta. E manifestashon a tuma lugá sin insidente, sin, laga nos bisa, kos maos? No, te ainda, danki Dios, te ainda no tin nada, no tin nada abnormal, tur e ta kanando. Ojalá si ku tur kos kana asina i pasobra nos mes personalmente, kolega, a mira algun di e manifestantenan osa ku e kùp ku e kos parse manera te, mi no ta bisa e nomber, pero ojalá ku e kos si no sali feman i tur kos bai den trankilidat pues i un manifestashon sano, sin ningun problema, sin ningun acto di vandalismo, etcetera, etcetera, y te ainda, te cu caminda nan a yega awor y cu nan ta yegando practicamente sede di Pietermaai aki den, aki den, osea pues pa baha e, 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 e cero, e cero di Pietermaai bay abao, te ainda tur cos ta bayendo den trankilidad. Ok, e otro pregunta, e otro pregunta, e mucha homber hoben cu ta coordina te mesun cu tempo di cerada di e, e school ey come, Vivijk? Korekto. Esei yama Lon Mutueel. Señor Lon Mutueel. E ta un hoben. Si, ta un hoben, si. Si mi ta ekiboká, bintitres aña apenas e tin. No kompartí. Ok, danki pa, danki pa informá nos. Kuida kurpa i yo laga tur kos kaba na un bon manera. No, no, bo sa, kualke, kualke informashon por, por tuma komunikashon ku mi persona i mi por suministrá henter pueblo di Boneiru via di Bos di Boneiru e situashon tenso ku ta reinando aki na Kòrsou. Danki Danki koleganan. Ok, danki. Esei tabata Oswaldo Dulzais kende a duna nos un relato kòrtiku di loke ta tumando lugá na hermana isla Kòrsou. Biniendo bèk serka nos amigu, un ta ta tòg remarkabel un hóben hóbennan a kuminsá ku manifestashon. Ta kos di hopi tempu pasá ku no a sosodé den islanan. Aki nan mi ta contento cu den e organisacion nos tin cuarenta hoben cu a bisa oke ta basta awor cu si nos ke nos ke haci algo nos ke wordo scucha eigenlijk pues nos ta bezig tambe pa haci algo. Si, hopi importante pasobra al fin y al cabo ta bosan ta trece e cambionan necesario e no mester ta cu agresion pero mester pone presionnan necesario si caminda mester. Bo a kaba duna e área di sosial. E otro área ta. Sí, dus pa mi duna un samenvatting. E team sosial ta ke set up un, nos ta yama un eilandelijke mentale gezondheidsmonitor. Pa nos wak kon erg e situashon ta, anto pa nos por grijp in na tempu eigenlijk. E di dos proyekto ku mi ta haña basta grandi ku e team di ekonomia ta bezig kuné. E team di ekonomia ta mira, ok, dor e krisis aki negoshinan ta sera, hende no tin entrada, kos ta bai malu, kiko nos por hasi pa suavisá e doló? Nos a pensa mesora riba un, nos ta yama un basisinkomen. Basisinkomen eigenlijk ta hopi simpel, e gobièrnu ta duna tur hende un montante, un sèn kada luna. Pero nos no ke yega einan, nos no ke yega kaminda ku enta sinta na kas, haña su sèn sin hasi nada. Nos ke eigenlijk wak kon nos por trese un tipo di basisinkomen na Boneiru pa motivá, stimulá hendenan pa desaroyá nan mes, lanta buska un trabou, kuminsá un negoshi, kuminsá un estudio. Por ehèmpel. Awor ku nos ta ripará ku turismo bo no por steun mashá riba dje, mira kila pasa na Boneiru i na Aruba i na Kòrsou. Pues, si nos wak bon den krisis aki ta teknologia a dominá e krisis. Pues bo mester kuminsá wak den e richting ei pa bo por mira, bo mester bai mee ku e tempu. Pues nos ta pensa, ok, what about nos wak ki ta e mihó manera pa nos stimulá hendenan pa kuminsá hasi un estudio den richting di teknologia. Bo tin asina tantu hende ku ta den un e sektor di turismo ku un mester bai e ora ei manda nan den e otro sektor di teknologia. Diversifiká. Juist. Pero pa nan tuma e stap ei un mester duna nan algu si pa nan por sobre pa nan por biba for di dje terwijl ku nan ta bezig ta desaroyá nan mes den un otro área. Bosan tin tuma nota di e Mínimo sosial di eksistensia. Hopi bon ku nochi bisa ta yegando einan. Lokual nos a hasi, nos a buska kontakto ku diputado Den Heyer mesora ku mi tin ku bisa tin un apresio p'e, so el a ora tende ku nos ta eksistí mesora a tuma kontakto pa wak kon nos por yuda otro. Nos a bisa nos un denktank i eigenlik nos tekinan pa yuda gobièrnu, nos por yuda gobièrnu nos Boneiru. El a bisa nos a puntr'é, diputado bo por splika nos eigenlik ta kiko e lucha ku bo ta hibando ku e sosial minimum ta? El a join ku e team di Ekonomia i Sosial, el a join na nos meetingsnan, nos videogespreknan. El a manda tur dokumento ku tin e rapòrtnan i e kabinetsreactie, eilandsreactie, rapòrtnan di sosial mínimo, pa nos por tin un idea di ki ta pasando. E ora nos tambe ta wak, oke, kiko nos por hasi pa tòg versterk diputado Nina su posishon pa nos wak kon nos por hisa e sosial mínimo. Pero tambe nos ta tuma nota, nos ta bisa, oke, e sosial mínimo mester wòrdu hisa, esei ta souiso. Pero pa woki nos mester bin con solucion den un dos tres. Pasobra e social minimo tin dies aña aan de gang caba. Ke mi ta kere cu staatssecretaris den un dos tres ta bisa pasobra kico baño ese coy awe numa. Fo'i dies aña pasa ta mester haci esey. Por eso nos di no, nos ta yuda pa ke esey nos ta yuda vigila wak nos por haci, pero tambe sa wak kiko posibilidadnan ta cu nos por haci algo awor aki. Nos a tuma contacto tambe cu Ministerio di Sociale Zaken pa nos introduci nos mes como un organisacion, un grupo di hoben cu nos ta trahando pa Boneiru riba parti di economia. Wak con hunto nos por traha hunto pa ya trece cambio eigenlijk. Cual nan a gusta, mesora nan tambe a tin pregunta tipo no ok bon sluit maar na an tafel yuda nos cu e preguntanan cu nos tin ki wak con nos por crea Espasio pa hisa e wettelijk minimumloon, wak ku nos por hisa e arbeidsproduktiviteit. Dus tur eseinan Hulanda manda pa nos, pa nos kuminsá tuma un bista riba dje, pa nos bai den diskushon ku nan. Tambe nos ta tuma nota, nos ta bai buska, nos ta mira ku tin un par di gemeente na Hulanda ya kaba a pidi un spesiale toestemming na staatssecretaris pa nan por hasi un eksperiment ku e basisinkomen. Mi no ta, mi, mi tin ku stop di mi basisinkomen, mi team ta bai rabia ku mi bes aki. E ba, e basisinkomen ta ku bo ta haña un sèn sin eksigí nada. Oké. Pero lokual ku nos kere na dje ta, nos ta eksigí si ku bo ta lanta riba hasi algu. Na Utrecht nan a yama un regelvrije bijstand. Bo tin bo bijstandsuitkering, pero e uitkering bo tin voorwaarden. Bo no mag traha, bo mester mustra gemeente, juist, bo mester mustra gemeente ku bo ta solisitá na trabou, buska na trabou, etcetera, etcetera. Na gemeente Utrecht nan a hasi asina ku nan a parti e grupo den kuater, un ta haña e regelvrije bijstand gewoon, e di dos ta haña regelvrije bijstand pero tambe ku extra begeleiding di gemeente, dus nan ta haña yudansa kon pa solisitá na trabou, kon pa haña un trabou. Dus one on one contact. E tres tabata mag keda ku 50% di nan bijstand i nan a haña e regelvrije bijstand riba dje. Ande di kuater tabata e controlegroep, nan no a haña nada. Dus nan a vergelijk nan. Lokual ku a sali for di e resultado ta ku. E grupo ku a haña èkstra begeleiding ta nèt nan ta esnan ku a bai mas dilanti, nan a haña a yega na trabou mas fásil. Pues einan ya kaba e gemeente a hasi un un òndersuk pa wak kon ta e mihó manera pa yuda hende. Kual awor ku nan ta bezig ta wak, oke, nos a hasi òndersuk ei, ta e ko esaki a sali, oke, ta e manera aki nos mester kuminsá sigui bai vooral den e krísis aki. Anto nos tambe ke yega na e e e. punto einan ku nos tambe ta haña e chèns eigenlijk pa haña e chèns pa hasi un eksperimento asina na Boneiru tambe pa wak kiko ta e mihó manera pa yuda hende. Pero e ta bira un fèrfelu pasobra nos ta un spesial gemeente, hopi kos ku ta konta pa un gemeente no ta konta pa nos. Por eso nos a manda un karta formal na kuminsamentu di siman pa kada ministerio, nos a bisa nan nos ta Bitlab, Nos un jongeren organisatie, kiko tur nos ta hasi i nos graag ke samenwerk ku kada ministerio. Ora nan reageer nos ta bisa nan tambe ban hasi un gesprek mesora pa nos siña konosé otro i pa nos puta nos puntonan dilanti lokual ku nos ke logra, kiko ta posibel kiko no, pa nos kuminsá e Si, pasobra bo ta na altura Nina a splika bo si ku inkomensbeleid ta des Hulanda. Si, si inkomenspolitiek Boneiru no por hasi. No por hasi, Ya, esei ta bira difísil. So ta ku SZW mes bo mester bai. SZW, si. Bo tin ku sigui, bo tin ku sigui spera. Dus e idea ta pa hende haña un entrada fiho, pero e tin ku presta algu p'e. Sea ta studia, sea ta bai traha un kaminda, sea ta lanta un negoshi. Dus lanta su mes negoshi. Si bo wak bon nochi, nan a punta staatssecretaris Van Ark tambe kiko ta hende un basisinkomen. Van Ark a bisa duidelijk ku e no ta un fan grandi di un basisinkomen pasobra e ke un tegenprestatie. E ke bo hasi algu pa haña sèn. Asina bida mester ta segun e. Kual mi ta respetá. So den awor ki tambe nos ta mira bo mester desaroyá bo mes, bo mester hasi algu. Por eso den e tren nos tambe ta purba na lobby ku nan pa nos por yega na e punto ku nan ta bisa ok ban hasi kos aki, ban wak kiko ta e posibilidatnan pa hasi na Boneiru. Esei ta e ala duradero? No, esaki ta e área ekonómiko. Ekonómiko, di e tim ekonómiko. Sí. Pero e ta kai bou di e e kapstok di duradero. No, esaki ta kai bou di inovashon sosial. Dikon? Ah, inovashon sosial mes? Sí, Oké, den oké. e tema inovashon sosial. Nos tin dos tim ei bou. Dikon? Paso e tim ekonomia ta purba na wak kiko ta e maneranan, mihó maneranan pa nos redusí pobresa. Oké, redusí i ta dor di stimulá ekonomia. Juist. Poniendo e trabou. Si bo wak bon tambe, e team social a bisa, hey, nos tambe ke yuda pa e pake e kos di kom, pasobra nos tambe ta mira ku ora bo ta kom geld tekort, tambe tin un efekto riba bo mentale gezondheid. Mamanan ta tin muchu, tin menos tempu pa atende ku nan yu, tambe ta hiba nan enseñansa di nan yu atras, dus nan dos ta trahando huntu e ora ei pa wak kon nos por hasi kos aki. Bo sa tuma kontakto ku plenchi di trabou? No, ainda no. Nan a, nan a manda un mail si den siman pasá. Su existencia si. Si. Ok. Yo si pidi, bo sa tin den esun social tambe schuldenproblematiek? Si. Bo ta Yona Chirino, bo sa, ok. Esei ta e e ala social. Innovacion social cu tin dos pia, uno economico, uno social di mental health. Correcto? Si. Ok, esun. Categoria duradero, ke esei ta esera? Den e dui team duradero nos tin, nos ta yama un Sustainable Living and Building team. Nan ta bezig wak, ok, kon nos por. Nan tambe tin pia abou? Blief? Nan tambe tin. No, dat is den e area, den e. Ta un team ta traha. Team ta un team, si. Ok. Nos tin e Sustainable Living and Building team, nan ta bezig wak, ok, kon nos por ta mas duradero na Boneiru. Lokual nos a hasi. Nos a bai vigilá, nos a bai, ok, bo tin hopi kasnan, gebouwnan ku ta para kabra nada na Boneiru, dus why not duna nan un touch up duradero, un green, un green makeover manera nos ta yam'é, ku unu ta krea trabou pa hendenan i tambe ta un bon bista pa turista. Nos nan ta bezig traha tres concept. Nan meta ta eigenlijk pa hasi hende mas bewust di duurzaamheid, pa tambe pa bin ku maneranan pa nos redusí, pa nos spar energia eigenlijk ku a ta spar sèn na fin di luna. Nos a buska kontakto ku diputado Kroon, nos a bisa diputado, diputado nos ta un denktank akinan, nos ke hasi tal i tal kos, diputado Kroon tambe bisa e ta full on board, ta full eens. Nos ta bezig ku RNO pa wak ki ta e posibilidatnan, kiko ta e kosnan ku nos por hasi. El a tarda un tiki, e ora nos di oke, nos ta wara masha riba nan, nos mes ta bezig ku tres konsèpt pa presentá nan wak kua konsèpt ta mas mihó, anto pa nos vooruit. Nos a buska kontakto tambe ku señor Ben Oleana di Fundashon Kas Boneriano pa wak, ok, nos tende ku boso tin un proyekto di traha kas, what about nos haña chèns pa haña un pa un di kas den nos voer uit nos los plan eigenlijk, nos eksperiment, si. Ora bai di akuerdo? Djaweps mi tin un gesprek kuné, di diputado, mañan, sorry, di diputado Kroon si mi a tende ku e ta full on, ta eens. Mi tin ku wak presis ta kon e verdeling ta in e kas boneriano ta ku gobièrnu su diputado kon ta bisa mi ku gobièrnu lo zòrg pa nos haña un showcase, un ruimte kaminda ku nos por hasi nos vooruit nos proyekto pa tur hende por wak. Pues. Boso no ta kanda ku idea tambe di kaminda? Esei ta kai den e team di infrastruktura. Ah, sierto. Sí. Pero, pero ku material duradero. Sí, juist. Sí, sí, sí. E problema ku nos tin aktual ta ku nos tin un team di infrastruktura pero E no ta aktivo dikon hopi hende ku ke tuma parti di BitLab, vooral den e team di duradero, den eerst, nan e bisa esaki, den e team di Sustainable Living and Building Team, tur e muchanan ta bouwkunde studenten of nan a studia ruimtelijke ontwikkeling. Anto den e eerste jaar nan a haña algu di wegenbouw. Nan no a sigui kuné. Pues nan por bisa, nan por bisa bo, oké, e wegenbouw ta asina aki mester bai, asina aki, asina aki, pero nan no por voer uit. Pues nos tin un plan ku nos a manda Hulanda kaba, nos a manda e Rijkswaterstaat, Rijkswaterstaat a duna nos un advies kaba riba dje kon nos por voer uit, pero ainda nos no tin un team aktivo pa voer uit. Nos esei ainda ta den in the making. Oké, den e team di duradero e tambe tin pensa energie? Energia? Sí, hernieuwbare energie. Sí, renewable. Sí, renewable energie. Ja, enton ki boso ta focus? Solo, bientu, tur dos, combinacion, awa, laman? Eigenlijk bientu. Nan ta haña ku bientu ta mas mihó ku solo, pues nos ta bayendo ku. Pero tin otro tecnologia mas tambe. Mi di tin mas tecnologia, laman, pa bo pa bo produci coriente. Sí, ta bon tambe pa bisa ku nos ta nos ta traha den e trend di frugal innovation, ku ta innovacionnan ku ta simpel anto fácil pa implementá. Despues nos ta bai proyectonan ku ta fácil pa implementá ku nos por yega na gobierno fácil bisa hey nos ke hasi tal y tal kos ku nan por bisa ok ban hasié. Pero bo si bo ku e bientu bo tin kaba bientu ei. Si bo ku e bientu komo un di e bisa pa produsi koriente tin un proyekto kaba aki. Ayabou Contour Global ta produciendo coriente casi cu mi casi mitar caba ta biento. Precies, pero p'esei nos a bisa nos ta haña cu nos nos por haci mas. Riba e área di rodeo nos por haci mas tantu cu locual cu nos tin. Esei tambe nos ke prueba. Esei tambe ta un parti. Ok. Bai bisa un cos interesante ora den esun di living and building ei, mayoria di e muchanan ta studiantenan den sector tecnico bou. Awor esun social ta bai bisa social. Si. Esun economico, ki soort di studiante bo tin? Mi tin e nan ta studiando financial, financial cu economia, anto mi tin un ta haciendo politiek. Politiek tambe, ok. Tur e bo studiantenan ta di Boneiru? Tur a di Boneiru no, si. Tur cuarenta ta di Boneiru. Tur cuarenta? Cuarenta ta hopi bastante. Si. Anto Kon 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 bo a yega den kontakto ku nan? Un boka bisa otro kual ta hopi remarkabel, Meneer bisa nochi mi a kuminsá ku unu, hey, ki nos por hasi aki? Mi tin un idea, el a bisa si, el a bisa esun otro, el a bisa esun otro, ata nos tin kuarenta hoben. Ok, tur di nan tin di nan kaba ku a kaba e studia? Si, si. Ku tambe ta den e grupo? Ok, nan a kaba, entonces sobrá ta ta studiando. Si. Nan intenshon bin bèk si e koki bira un algu serio? Of no no ainda nan tuma e desishon di nan bida? Si, tin ta bisa mi, bo sa kiko Sion, si e kos aki bira algu, si nos ke bin bek, tin ta bisa nos ta nos ta bin bek kaba, e koke a dami mas un un algu pa hasi, dus ku mi ta kontentu. Pues mi ta mira esi komo algu ku por trèk e hobennan. Tin ta bisa mi tambe nan no ke bin bek, pero si dor di Bitlab nan ke Keda ku e e kontakto ku Boneiru. Pues nan lo bin regelmatig si si tin kos di hasi, si tin proyekto ku mester hasi. Ok. Manera bo a bisa bosan ke hay un showcase, ke mester nifiká bosan ta bai traha konkretamente pa hende mira kiko por sosodé riba e tereno di diferente áreanan. Si, si. Nos tin plannan kaba. Awor ta bezig bezig wak kon nos por implementá nan huntu ku e ministerionan, huntu ku OLB. Pero si, nos tin basta kos konkreto kaba. Ok. Biene bek riba bo mes. Bo mes ta tin un plan inovativo ku a keda drumi. Bo bo esun di atendé ku bagage. Nos ta in the making. Vooral awor den corona crisis mi lo bin mi lo bin bek despues. Bo riba esei sa. Pero e ta na bida ke tu bai. E ta na bida ke tu bai. Toevallig tambe den e parti di infrastructura tambe nos tin luchtvaart bou di dje. Kaminda ku tambe nos ta bin ku ideanan inovativo pa nos hasi aviashon na Boneiru mas barata, mas betaalbaar, anto mas mas safe, mas duradero. Pues nos tin aviashon. Tin proyekto di vula ku elektris vliegen? Toevallig si. Mi a manda un karta, nos a manda un karta pa Minister di Infrastruktura, señora Cora van Nieuwenhuizen. Nos a bis'é nos ke hasi inovashon riba e área aki. El a bisa nos great, e ta full eens ku esaki, el a koppel nos mesora ku su team di inovashon. Anto nan a manda e ora ei un plan ku nan tin di elektrisch vliegen, pues nos ta sa promé ku tur hende eigenlijk kina ta bai hasi. Nan a manda e ora ei un plan di elektrisch vliegen, nan a bisa nos ei ta e kos aki nos ke bai sigui kuné, pues si boso ke yuda denk mee riba dje, by all means. E ta posibel. Konta para ku e hobennan na Boneiru mes, young professionals na Boneiru, bo tin kontakto ku nan? Aki aya, mi ta ripará si ku mayoria di e muchanan ku ta den BitLab ta studiantenan afó. Pero ya, mi ta mi ta purba si wak kon nos por pak ku esnan ku ta na Boneiru mes kaba pa dun mei. Si, pero e entusiasmo ta asina grandi kinan? No, en vergelijking ku esnan na Hulanda, no. No. Bo bo tin un motibu? Bo ta mira un oorzaak? Wel no, toevallig ayera un hende bin serka mi a puntra mi mas over di BitLab, esei ta interesante pero no sa precies ki nos ta hasi. Enton el a bisa mi bo sa kiko? Nos a papia di BitLab, mi ta mi ta mira Facebook esnan ta aktivo, pero tin tòg un grupio di hende ta bisa ku ta un organisashon nobo, ta un kos di awe pa mañan, nan ta bai hasi nada, gobierno ta bai yuda nan tòg, dus mihó nan stòp, etcetera etcetera. Mi ta kere esei ta e Motibu dikon esnan na Boneiru no ta no ta entusiasmá pa dumei, pasobra nan ta kere ku ta algu di awe pa mañan, nada konkreto, gewoon sinta, saka un par di potel, bota riba Facebook i hasi kos. Pero p'esei nos t'ei pa mustra ku no, we mean business. Oke, kon kon leu bosan ta sinti, lòs for ku ku si diputado A òf diputado B a bisa ku nan ta haña un bon idea, kon leu nan ta commit nan mes? Ainda mi no a haña nèt nèt nada konkreto di di gobièrnu. Ku nan ta kome. Ke boso a pidi? Na na promé lugar nos a pidi ku nos a bisa gobièrnu, gobièrnu nos t'ei pa nos t'ei kinan pa traha huntu ku boso. Nos a nos a realisá ku nos no por bai rònt di bosnan, dus nos keda ei ku boso. Nos tin algu konkreto aki, nos tin nos a lanta un stichting, nos tin un grupo aki, diferente grupo eigentlik pa yuda bosnan. Pues nos ta pidi dos kos, unu nos ta pidi pa boso aseptá nos. Usa nos, meskos ku diputado Anita a bisa, ok, mi tin un problema aki ku e sociaal minimumloon òf e armoedebestrijding, kon boso por yuda mi? Nos ta aserká nos pa nos, mi ke pa e otro diputadonan tambe hasi meskos. Dos, nos ta pidi boso pa koperá ku nos finansieramente. Dikon? Paso ta un stichting e ta, nos tur ta bezig ku proyekto, e ta kosta sèn. Enton mi tin aktualmente, mi tin e teamnan ta bisa mi, señor, Nos ta bezig ku tal i tal kos, so kada team tin un team leader, dus e teamnan ta besprek ku nan team leader, en e team leader ta bin serka ami, Sion, pa esaki nos ègt mester di un website pa nos buta e kosnan aki riba dje? Mi ta bisa nan, si, si, nos a but'é den e budgetplan, e ta biniendo. Sion, nos ègt mester di tal i tal kos, tambe ta biniendo, pues, ya. Kon e ministerio na Hulanda, ku por sierto tin segun mi un sekshon di inovashon, e dje sigui mi ta buka ta EZK. Nan tin un sekshon ku ta atendé ku inovaties ku eseinan? Mi tin un diskushon ongoing ku EZK for di aña pasá dikon paso mi a punta EZK eigenlijk dikon mi no ta haña e moti e steun di pa inovashon na Boneiru di bosnan. Bou di bosnan inovashon ta kai grandi. I lokual nan ta bisa mi, no, inovashon ta kai bou di Boneiru, ta kai bou di diputado, ta kai bou di nos, dus henter un bai i bin. Mi laga nan ketu. Kua diputado esei? Diputado Shino Shu? E ta kai bou di diputado Shino Shu, manera nan a bisa mi, lokual nos a hasi ta nos di oke, laga nos laga nan un ratu, nos ta start nos stichting op, skibi un karta formal, nos a bisa nan nos ta ei aki. Ata nos a ke atrobe inovashon ki nos ta bezig kuné i nos ta pidi samenwerking ku bosnan. Mi tin ku bisa tambe nochi EZK ta un ministerio masha ferfelu mes pa atendé kuné. Nan ta purba na manda tur kos ku bin nan ta purba na manda e otro ministerionan. Nos un mihó koperashon ku BZK, INW ku OCW. Oké. Boso no tin ningun relashon ku un kualkier universidat na Hulanda? Esei nos ta puma na bou op pasobra awor ki por ehempel nos ke hasi e eksperiment. Trouwens e studiantenan mes tin nan ta nan tin di nan ta na universidat kaba? Haagse Hogeschool. Haagse, mayoria di nan ta Mayoria na Haagse Hogeschool. E ki Haagse ta ki, ya berdad bo a duna mi richtingnan kaba. Pero universidatnan tambe tin kosnan di inovashon. Si. Delft sigur. Hopi bia Wageningen pa loke trata landbouw, agricultura, tur tur tin cosnan innovativo manera mi a tende por ehempel na Texel nan ke nan ta nan ta imita Boneiru pa nan pa nan bay traha producto agricola di cria tomate. Bueno no si ta bon di mes nos tin. No mi ta cobra ta poco poco no. Si nos tin nos tin. Mi ta tira nan den laria pa pa bo capta ta bo di bo capta guarda nan den un saco ey dor bo mester ta bo saca e saco usa pero pasobra dor bo ta papia di innovacion e ta duna bo santa ademas. realse si e stichting ta trahando por ehempel ku Universiteit di Delft. Dus bo ta EZK rei tampoko un por bira leu. So bo ta trahando ku un organisashon riba i riba teritorio hulandes. Nan tambe ta pone preshon ei abandi ora. Dus dus mi ta kere ku esei lo ta interesante. O bo ta na Boneiru bo a bisa bo ta purbando haña kontakto ku e hobennan studiá. Kiko bo sa mes ta mira pa loke trata e hobennan aki na Boneiru? Kiko kon nan por ta di balor agregá pa bo sa? E hobennan na Boneiru ku por ehèmpel a kaba skol pero tin trabou, a kaba skol pero ya a bai traha un kaminda ku e kos ku nan ke. Tin espasio pa nan tambe bini ku idea aserka bo sa? Nan por bini ku idea anytime, esei sowiso. Nos tin teamnan ku por yuda nan traha riba nan. Lokual nos ta realisá ta diferente tin e mesun idea pero nan ta tresé na un otro manera for. Dus ora nos bai wak oke ta ke ideanan ta, tur ta kasi mesun kos. Pues nan por aserká nos fásil. Lokual ku nos ta hasi, nos ke hasi ta nos ke bira un organisashon respetá eigenlijk, ku ta tuma werknemersnan etcetera etcetera. Pero ya. Awoki financieramente nos no bisa esey, basa esey, pero pa awoki nos ta bisa nan si bin cu ideanan numa, nos ta graag, nos ke esey, esey ta BitLab. Bo ta bin cerca nos, bo ta haña un chance camin cu bo bisa ki bo ideanan ta, kico bo ke eigenlijk, cu nos por yuda bo haci realidad eigenlijk. No comprende. Esey ta e idea di boso. Si. Oyente, nos a habri telefon si boso ke haci pregunta of intercambia cu Sion, mas cu bon bini. E dea aki ta mas o menos un aña bieu ku bo ta kanando ku nos ta bisa. Bo a lanta e stichting kaba? Bo sa lanta e stichting kaba? E yama BitLab tambe? E yama Bonaire Innovation and Technology Lab. Ok. Adres? Unda su adres ta? Serka mi. Serka bo na kas. Ok, no, ta nada. No, pa serka mi na kas tambe. No, mi ta konfundí. Rincon. Bo ta bini di Rincon ta idea tambe di hende hoben. Kon ta ku nan entusiasmo? Di Rincon eigenlijk mi no a, no, di hobennan di Rincon mi no a, mi no a tende nada. No? Ata, no. Pero ba, ba, ba benta idea den nan? Nos a benta idea. Bo a tende ayera Shahaira ta papia di un sport ku nan a desaroyá den Rincon di kore baiskel ku nan mes ta traha. Bo sa di e, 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 Mi sa esei, si. Bo sa ta ken ta e lider? No, no. Aparentemente un kos inovativo. Mi mira e baiskel, e tipo di baiskel. Un baiskel spesial nan ta traha. Nan djis pega e parti patras nan ta haci mas largo. Manera e bromfiets ta Si, precies, juist. Ah, ok. Pero ta ta un idea. Ta un idea. Wak, nochi e cos ta cu wak hoben tin sowieso. Anto e cos aki tabata pa un un tempo hopi largo caba riba media social, boca un boca bisa otro ken hopi hende sa caba Cu ta di e cos existi. aki. Pero bo mester tin entusiasmo tambe pa bisa, Logico. ok, bo sa kico Mi mi ta ke bai join. haci, mi ke join. Anto esaki mi ta mira den hobennan. Pasobra nochi nan ta app mi of nan ta bel mi uit niks. Mi ta bisa nan, hallo, si, mi ta un hoben, bo no konosé mi, pero mi ke join, mi ke do mee. Esaki ta entusiasmo ku nos ke inkludé hobennan. Pues si bo ke No logra. bai ranka nan, nan mes mester bin. Juist, No komo. juist, juist. Si, si bo ranka nan, nan ta bini ora e forsá. Awoki mes nos tin 40 hoben. Ya caba siman pasa un a tuma contacto cu mi, el a bisa mi, bo sa kico, nos tin un idea, nos ta bezig trahando dos team adicional Pa yuda. pa na BitLab. Como Pues e iniciativanan aki nos tambe ke. Nos tin oyente na liña. Oyente bo na liña. Nochi, bon tardi. Anto e hoben bo invitado tambe bon tardi. Ta kier men Sion? Sion Yanga. Sion Yanga, ok. E cabayero, bo san tin bon plan, bon idea. Kòrda mi nòmber bon, Abel Saragoza, mi ta mi ta bai duna bo un konseho origi. Wak pa niun diputado, niun polítiko no kue bosnan, huza bosnan pa metanan polítiko. Nan ta gaña bosnan yen ku e kèns pa nan huza bosnan despues, anto nan ta warda ora ku kampaña polítiko ta bin, e ora ei nan ta saka tur sorti kos pa yuda bosnan, dis pa bosnan bai un sorti kore kampaña pa nan. Don't worry, nos nos konosé e trikinan masha bon mes durante un aña aki. Awel, ta kla. Ke Mandy, esei ta ta mi konseho komo bosnan. Mi ta sostené bosnan pa 100%, mi ta para bosnan tras. Tur loke ku ami por yuda, mi tambe lo hasi duna bosnan un man, pero no lubidá e konseho ei. Anto mi ta kontentu ku ya bosnan a kapta nan den un aña, pasobra ami tin. Sigur 40 aña mi tin ta studia nan tur. No esnan dje awor aki, tur esnan ka bini te bai kaba. Bo komand'é? Felis atardi. Danki. E ta bon, e por di wak e djaka na rabo stom. No, esei sigur wak. Bo mester, bo mester tin hende na Boneiru ku no ta motivá politikamente, of mi sa ku mi ta papia bon papiamentu, pero na ingles ta bisa political motivated. Si, ta bon. Motivá politikamente. Bo mester tin hende ku no ta political motivated pa bin ku kambio. Dus nan dos ei, bo mester de politica y bo mester de hende cu no ta motiva politicamente pa hunto nan join forces bin. Bo. Por ehempel, bo sa hasi presentashon aki mas públiko, awe bo ta serka mi, pero bo sa yega di hasi presentashon aki na na Konseho Insular òf no kontestá ainda, mi tende oyendo. Oyente bo ta na liña. Oyente bo ta na liña. Eddie papia numa. Bon tardi. Bon tardi. Bon tardi na e hobennan ahí tambe. Bon tardi. Nos ta Eddie Christian. Tende. Mi ta skuchando ku hopi atenshon boso kosanan, mi ta kontento ku trese e tipi programanan aki ku. WhatsApp ta bai bin, Eddie ta bai bin. Si, si, e ta bai bin, si. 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 Da papia, papia numa. Si, lo, loke ta pasa ta, no, ku mi ta bisa ku mi ta kontento ku wak den e programa aki bo a kuminsá drecha, laga bisa trese hobennan. Ku ta papia. E loke ku Eber ben Eber Zaragoza bisa wori no, e ta bèrdat, e ta bèrdat. Boso tene na kuenta i apoya. Ami, si boso ta interesá, boso por pasa serka di mi, mi por yuda boso ku hopi konseho, ideanan. Si boso por hasi esei, mi ta libre, pasobra mi tabatin masha hopi idea, pero hamas i nunka nan a wòrdu realisá basá ku nan no por usa mi e ideanan aki di mi. Pa e metanan ku ta hopi bia ta ta inkorekto, ta kaminda ku nos ta aki nan. Pasobra politikamente nos lugar, manera un un defuntu a yega e bisa no, Boneiru ta politik si, i e tin tur rason, anto awor ki ta den intern si kier tambe kua politika. Pero boso na ta e hobennan ku tin ku lanta awor aki i hasi e esfuerso. No lubida, mundialmente humanidat ta kambiando, no mundu ta kambiando. Pero humanidad y nan ta bini cu idea, innovacionnan nobo. Sigur si cu tal bay cu forsa, mi ta ahí pa apoya boso. Danki. Danki. Oyente bo ta na liña tambe di telefon. Lo bay? Oyente bo ta na liña? Lo ta celular. Yama bek por favor. Si. No, si bo a puntra mi over di Conseho Insular, mi a bay di Conseho Insular diferente bia na cuminsamentu mi a introduci idea di innovacion cu mi ke haci. Despues mi a bolbe un biaha mas ku mi a presentá e idea di BitLab. Mi a kò, mi ta kòrda mi ta, mi a present'é den komishon di RNO. Kaminda ku señor Michael Pieters i señor Statia a graba e kos, a gosa e kos masha tantu mes. Kua mi ta kontentu ku den e área di duurzaamheid e hóbennan, e grupo di Duradero tin e sosten di nan dos di Konseho Insular. Mi ta tende reunion Consejo Insular Un desaster. Un desaster. Pero mi ta tende so bini bisa mi no nan a papia di bo, nan a papia di e grupo innovacion den Consejo Insular. Mayoria bia ta señor Abraham ta bisa Consejo Insular of gobierno hey yuda hobennan, yuda hobennan. Cual mi ta goza pero toch mi ta haya mi ta nos tin tiki sosten eigenlijk den Consejo Insular. Sacando señor Michael Pieters y señor Statia afo. Mi ta haña ku ainda e kos aki no a yega riba agenda pa nan trata. So mi ta mira diferente biaha ku mi tende ki nan ta behandel den parlamento, ta kosnan ku nos tambe ta bezig kuné ku enkele nos mester yuda otro. Enton señor Abraham tur bia ta lanta bisa si duna e muchanan sèn, duna e muchanan sèn, pero e no ta bai solamente tokante sèn. Si, sèn nos mester pa nos vur kosnan uit, pero tambe nos mester di sosten di Boneiru. Dikon? Paso. Nos tin un un mi ta bisa tur bien hobennan pa boso nan bai protesta na Hulanda over di inhustisia wak e inhustisia ku ta pasa na Boneiru. Tin kos ku Hulanda tin na gran eskala, bijvoorbeeld uitkeringen, ku aminda nos no tin. Join nos, bringa ku nos pa nos mustra Hulanda ku e kos ei ta inhumano. No komprende. No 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 ke pa entra e celular perde. Oyente bo na liña. Nochi. Ibi, laga e kaba, laga e kaba su Si, si, no ta problema. No, Mi keda ta keda para na liña wak. si. Si. Sí, bo mester join nos pa nos mustra Hulanda nee e kos ku bo ta hasiendo aki ta inhumano. Dikon e minimumloon ta ainda e ta na nivel ku e ta ei? Dikon ainda tin pobresa, mas ku 50% di Boneiru ta den pobresa den 2021 aña asina moderno? Dus na en bes di protesta ei for nan join forces ku nos akinan, Gobièrnu i Konseho Insular tambe duna nos e sosten pa huntu nos bringa mustra Hulanda ku nan ta fout bezig. Sí, lo bo ta lo bo ta na fabor di den bo na di Departamento di Ekonomia lanta un sekshon kaminda ta bai pone un òf dos di bosan pa pensa i ranka ideanan inovativo? Lo bo Kon ta nochi ke men? Por ehempel bo ta pone un afdeling na Ekonomische Zaken aki Ah, kaminda sí. kaminda bosan hoben ta haña un lugá i sinta. Eigenlijk e idea ku nos tin aktualmente ta pa nos wak un gebouw mes, Sí. un ofisina kaminda ku nos por traha. Ando camina cu tin e diferente departamentonan. Pero e por ta un onderafdeling di Economische Zaken. Esey mi ta kere mi si bay, ya, si gobierno ta scuchando, graag nos mester sinta na mesa pa nos wak si. Keda realisabel. Si, keda realisabel. Oyente bo ta na liña. Sí, nochi y na bo invitado un bon programa. Hopi bon. Un cos cu mi kier a puntra e hoben ayi, kisas hasta mi famia e ta. Mi tabata kere hacier e e pregunta aki, pasobra mi ta mira cu tin comerciantenan aki na Boneiru gigantico. Hendenan grandi ku bo ta mira ku ku e kompania ta funshoná hopi bon, asta sindikatonan ta bai pa papia ku nan i e trahadónan ta sklamá manera e trahadónan ta manera mucha chikitu, mucha ku a kaba sali for di skol. Anto e hendenan aki tin un lei. Ku nan ta usa, e komershantenan ki ta us'ele di kuatro 75 te sinku florin, kaminda ku nan ta paga un tata di famia. Konstantemente e hendenan aki ta rebisá mi, Sir Rose, bo por papia kos ki pa nos? Ku por pidi hendenan aki pa pidi e komersiante aki pa hisa nan salarios, pasobra tin nan ku ta asta kasá. Anto mi ta puntra, mi ke puntra bo, dikon gobièrnu di Boneiru no ta bini Ku mester hisa enen aki nan prijs pa motibu ku e sèn ku nan ta gana e no ta yega ante kos ki ta frustra nos hendenan hopi ki na Boneiru. Mi mag reakshonaria abo Ibi? Sigur si no. Ibi, e ta un bon kos, esei ta lokual eigenlijk ta lokual ku nos tin di ekonomia ta deal kuné, mi tin di bisa bo ku tin bia mi tin problema ku drumi pa sabiendo ku tin hende eyfo ta sufriendo. Actualmente pa ke experiment ku nos ke hasi mi tin mi bas inkomen pero mi no mester mi asina ei. Nos ta bezig ta wak ok tin hendenan bo ta bo tin hendenan ku ta na trabou pas motibu ku nan mester krea nan yunan nan ta kohe un job liye liye pero nan mester soporta tantu koe chambon men ta bisa djis pa nan por haya un chipichi pa pa suport nan famia. Anto p'esei nos ta bisa no e kos ku nos mester bay asina ei. Si nos eksperimentá ku manera Utrecht ta hasi un regelvrije bijstand, nos por bin ku manera ku nos ta duna hende aki un sèn tòg, ku nan manera ku nan por desaroyá nan mes, wòrdu un estudio pa nan haña un trabou un tiki mas mihó, anto pa kita e kos ei, kita e abuso ku nan ta pasa den dje ei. Tambe bo tin manera Ibi a bisa hendenan ku ta doño trabounan ku ta paga nan trahadónan kuater 75 pa ora. Si bo tin un tipo di un un base inkomen na Boneiru, bo ta duna e nan e sèn ku nan ta bisa, ok, mi tin un sèn ki kambio, bai hasi algu otro, mi no mester keda na trabou aki, ku bo ta fòrsa eigenlik e doño di trabou di hisa su salario pa mantené su trahadónan na trabou. Pues ta kosnan ku nos ta bezig kuné, nos sa ku ta pasando na Boneiru, mi no por papia pa gobièrnu dikon nan no ta aktua òf kinan ta bezig kuné, Pero si e ta algo cu nos tin atencion pi nos ta trahando riba dje duro. Ok, nos tin oyente na linea? No, no, y bai, ok. Pues, pues riba tur e temanan ey bosan ta trahando bastante fuerte, ok. Bosan tin riba termino cortico algo cu bosan ke bisa wel awor nos ke por realisa. Pasobra por ehempel vakantie ta bin, bo ta bay, bo ta bay cay memey. Bosan ta bisa tene mi ke esaki realisa awor. E team di economia eigenlijk nos ta pushando pa nos por haci algo e experiment pa ki team di economia mas lihe cu ta posibel pero ya manera no haci bisa vakantie ta bin ambtenaarnan ta bay cu vakantie esun cu mester bon ta hañe pues e ta bira poco dificil manera bisa e dos proyectonan mas grandi cu nos tin eigenlijk ta ba e experiment aki y esun di e monitor pero tur dos mirando cu vakantie ta bin. Nos ta man na kabesa wak ta kon kon nos ki dia nos por realisa e kos aki pero nos ke hasi mas leu ku ta posibel. Nos tin oyente si ku no no bo ta si Shaira ok ta bon nos ta kla pa papia si Shaira bo ta na liña papia bo Shaira papia Bon tardi. Bon tardi. Alo, bon tardi. Sí, papia bo, papia bo. Aha. Ah, sí, bon tardi. Mi ta aplaudí masha tantu e inisiativa. Ongeacht si hende ta di Rincon of e ta di Playa of di unda ke ta, pero nos ta orguyoso si di ta un rinconero pa tieru bari ki ta un bupi flecha, ya. En di pia flecha si? No, no, mi ta bai gym. No, no, no preocupa ke pi flecha, e por ta flecha, Ah, bo, pero e flecha, sorry. wesunan ta duru. Ah, bo. Anto esei ta importante, ku nos ta hendenan ku tin den nos tuti wesunan un espiritu di lucha, di konkista, anto di sirbi. Pa mi tene un hoben bisa ku su kurason ta bati pa e sa ku tin otro hende den sufrimentu, esei ta un karga. Hende ku karga ta un fuel pa motiv'é pa e por sali padilanti anto pa por yuda. No ke ta doño sino guia pa yega na e resultadonan konkreto. Anto tipo di hobennan asina aki a duna speransa pa nos futuro hobennan aki na Boneiru. Mi ta aplaudí masha masha hopi mes e inisiativa pasobra sigur sigur ta den e direkshon aki, un body independiente kisas ku steun i ayuda di gobièrnu pero ku por sta bei gobièrnu den desishonnan ku mester tuma den diferente departamentunan. So e tempu ta a tabata ayera pero la yega fe djawe ku nos tin ku lanta. I legu mai wak kiko gobièrnu a hasi o lag'e hasi, pero bin ku solushonnan konkreto i traha banda di nan i huntu ku nan i asina gana tambe un bestaansrecht kaminda ku nan ta bai rekonosé i respetá tambe tipo di bòdinan asina aki pa nos pa traha pa desaroyo di Boneiru. Pasobra ora trata di bienestar hopi bia e rekursonan ta dividí partí riba e isla. Anto pa nos por trata di bienestar anto ta den tur área ku tin un dirèkt Verband ku otro ora nan ta traha, bo tin mester ta asina ku e rekursonan ta di partí di tal manera riba e isla aki ku tur hende tin un akseso na nan igual, sin distinshon di rasa ni entrada. Anto e parti ku mi no a tende mashá bin dilanti ku mi no sa ku nan papia over di dje ta e parti edukashon, ku ta un parti ku mi ta strès hopi riba dje i mi a komprendé ku no a ta bai invitá mi pero ku mi ke trese i elaborá over dje, over di e parti di kiko mi ta haña ku ta e kosnan ku ta tumando lugá den e parti di edukashon riba nos isla ku ta regardá nos hóbennan i tambe nos futuro professionalsnan i empresarionan whatever. Pero e e manera ku e konosementu ta wòrdu overgedracht na nos, nos yunan i nos nietunan ku tin ku bin, kon e tabata ta, kiko a bin, Kon e ta funshonando i si nos ta bai sigui kuné den e sistema i sinta wak e man krusá òf ku nos ta bin ku inisiativanan nobo. Anto e e e e e e parti di e parti di e e e e e e WW-uitkering ku no ta na Boneiru tambe ta un punto pa nan gara. I sigur mi a kier pasobra ku un hende pa ora ke tin un overbrug di pèrdida di trabou mayoria bia e ta kai den leegte. Anto kisas e ta bini na remarke pa un bijstand. Anto siendo ke ta solisitando òf buskando trabou òf pa ekis motibu esei ta un parti masha importante. Anto e parti di e Zweeds model ku Hulanda a inkorporá den su arbeidsbureaunan e tempunan aya pero ku awor aki tòg bo a mira ku Un hende mester duna un tegenprestatie of mester tin un manera ku por motivá e hendenan ku tòg nan por solisitá i tin kosnan bisto ku bo ta mira ku he pa hende ki ta dispuesto pa herentreed of den e arbeidsmarkt ku e por kuminsá sosialisá bèk anto ku e por haña un yudansa den kuadro di esei. Dus i tambe e parti pa motivá nos hóbennan di Rincon Hóben. Nos tin un kultura kaminda ku e medionan ku bo tin ku usa hopi bia bo tin ku hasi e ora bo hasi e e begin situatie di e doelgroep ku bo ke reach. Anto den kaso aki si bo ke reach nos hobennan por ta batir'é riba social media pero e kos no ta zona asina kompleks i e tin haber ku edukashon tambe kabuta ku e hoben no ta sintié atraé i tin afinidat pa e loke ku bo ta tresiendo dilanti. Dus dor esei tin otro metodonan i otro manera pa alkansá nan. Anto Esei ta e media gebruik ku bo ta bai skohe pa tòg bo reach nan. Anto kisas lo tin hóbennan, pero kisas pa bariera di idioma òf kualke miedu i temor i tambe e parti di mental health dor di a wòrdu trapá pa añosnan i generashonnan i wòrdu tin preso den un sistema di edukashon ku no a laga e desaroyá ta buta ku kisas e no ta reach. Pero tin formanan pa nan por lanta. Eseinan mi ke mi ke trese dilanti. Masha danki. Danki si. Djarason bo ta bini ya bo tin un ora pa nos di intercambia. Si el a bai. Bo bo mensahe ultimo so si yega. Mi mensahe ultimo na comunidad boneriano ta eigenlijk pa por fabor sostene nos ora boso mira nos pasa riba media social sostene nos cu nos ideanan cu nos tin nos iniciativanan pasobra ta hunto nos mester bringa pa nos por logra. Danki Sion, nos lo para bra ku otro si djaluna nos ta trese otro muchanan si of no. Danki. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta.